Belakan nangkung manis saklemung. Kekerbai kanani bagai kisah Bobagrano tak khulum kurude bobagra phakyang kino sakta nangdi bonota bo tak khulum kurude to volunteers no a jagao thangai tongnani bagai bobagra phaipru isa hor hor nyawe bobai besarok tanang krudi bini puja paikam kangke norok bonok khulumai mano bobai nangai mano bini puja payasa bobai kebo tanang krudi belano important message aro jara yang tongyawe yang phake belano chao gari rok tongu tonghang kai apa gari no nona bagi no koi jau sini joto warriors tai sini takha kaham takhuk tai bukuk songno hain hai ma dagar chopa hururing yawe bobai nang yawe Hello, microphone testing.
खाख्लायमु खाजानि रांजोंनि दाखुते बुकुकसं चिनि लामाव आसे ग्यादारि इंयावै बस telekhano chanai lamano te kicha saragoi redi phai achuk phakai belaino chanai lama sedri ta tongyasu himano aboni bagi lamano proper yakari redi te chung Jerman, hello sek, hello. Jerman sak discipline maintain khai tonglai nai. Beri volunteers je chongjak tongmani takukte bukuk sungno sini bobagra rani bazar laikya Kapone marketing song jenis seorang hajak hati kotor orang buat grade nahar Mumbai hang Baksa barawa tongo oman thai santaniyo kebangma aram khlai sanai sai tongo amo hake tiprasa